Аԥсны атәылахьчара аминистрра лассы-лассы имҩаԥнагоит арра аҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа. Дара аруаа рнаҩс ирылахәуп арезервтә бригадақәеи абаталионқәеи. Урҭ раан игәарҭоит ашәарҭа ҟалар рыдҵақәа рынагӡара иахьынӡазыхиоу. Уажәтәи анхәатәи аҽазыҟаҵарақәа ирылахәын Гәдоуҭатәи арезервтә бригада абаталионқәа руак. Иахьа атәылахьчара аминистр идҵа илақәыршәаны афбатәи абригада арратә маҵура зхызгахьоу аҩбатәи абаталион ахысра мҩаԥыргоит. Ахысра аԥхьа арҭ ҩымз инархыҳәҳәо аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргон, дара рҽазыҟаҵаҩцәа ҳа ҳафицерцәа, атәылахьчара аминистр афицерцәа аларҟәны иахьа аихыркәшара цоит ахысрала. Иазгәаҭатәуп арра аҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа раан ахархәара шырзыруа арра ҳаиртә мчқәеи ахара ахы назго ахысгақәеи. Уажәтәи аҽазыҟаҵара аан хадаратәла ихысуан апулемиотқәеи автоматқәеи рыла. Анапхгаҩцәа игәарҭон арезервистцәа рылшарақәа зеиԥшраз. Ҳаиҵбацәоу рацәаҩуп иахьа еидаҳкылаз абаталион аҿы. Кы-ҩба еилыркааратә арра иалгаз дыҟоуп, арра иақәымшәаз ыҟоуп, аҵарақәа ирҭаз абџьар зымкыц ыҟоуп. Абри машәырда, насгьы еицу ҳазегьы, ҳажәа, аурыс иажәала боевое слаживание ахьӡуп, ҳажәак акәны ҳаидгыларатәы абри ааӡбит, иҵоит абас ԥшьымз, хәымз. Уажә иахьа ҳазҿу ижәбо ауп, абра ҳааит шьҭа, убри ҵыхәтәантәи аус ҳәа иҟоу убри абџьар иаабаз, хаҭала, ӡәаӡәала ихы гәеиҭоит, ила ԥишәоит, абжьгьы ауаҩы данацәшәо ыҟоуп, уаагьы дԥышәатәуп. Иазгәаҭатәуп ас еиԥш арра аҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара ҳаԥхьаҟагьы ишрыцҵахо Аԥсны атәылахьчара аминистрра анапхгарала. Даур Инаԥшьба, Есма Гәаланӡиа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.